الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лекха волчу АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлда шуна, хьайн лераме бусалба вежарий, хьайн лераме бусалба йижарий. Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Шен шорта хила болуш болу къинхетам бойла вайх. Баккъалла оцу АллахӀан къинхетамций бен вай ялсамани чу гӀор долуш ма дац. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن رحمة الله قريب من المحسنين. АллахӀан къинхетам, баккъалла АллахӀан къинхетам дикачу хӀуманна герга бу-кх боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Вай дика хӀума мел до, оцу АллахӀан къинхетам вайна тӀехьерчаш бу-кх. Амма вай АллахӀан Ӏеса мел хуьлу а, и АллахӀан Ӏазап чӀогӀа ду шуна. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «إن بطش ربك لشديد», катохар чӀогӀа долуш ву Ша, боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Ӏазап чӀогӀа ду шуна Цуьнга. Вай гӀийла догӀмашка лалур долуш Ӏазап дац оцу АллахӀ Дера долуш долу Ӏазап. Лераме бусалба вежарий, вайна тахана ала лууш дерг хӀун ду? Вайна тахана хьахо лууш дерг хӀун ду? Вайна юкъахь цхьацца хӀуманаш ду боху оьгуш. Вайна юкъахь цхьацца хеттарш ду боху-кх. Цхьа бусалбаш, важа бусалбаш волчуьнга чу вахчий, хӀусамнана ца гойту-кх, хьайн зуда суна мара хӀунда ца кхоьтуьйту ахь бохуш, дагабаамаш беш хӀуманаш ду боху-кх. Шегара къонахалла дӀаяьлла волчу стага бен и хӀума дуьйцур ма дац. Шегахь цхьа жимма къонахалла йолуш волчу стага и хӀуманаш дуьйцур ма дац. Ткъа юха тӀаккха дӀа а воьдий цхьа фитанаш до-кх цу бусалбашо. Хьажахь, хьенехера муьнех, со чу вахча шен хӀусамнана гайта а ца гайти-кх суна, я суна мара а ца кхетийти-кх и бохуш. سبحان الله العظيم. Лераме бусалба вежарий, вай мича кхача гӀерта техьа? Вай хьаьнга хьовсуш ду техьа? Вай мичара хӀумма муьлха масал хьаоьцуш ду техьа? Хьовсий шариӀат бух чу, хӀун боху техьа шариӀато цу хьокъехь? Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла элчано, صلى الله عليه وسلم, цу хьокъехь хӀун боху техьа, хьовсийша? Лераме бусалба вежарий, ма довлий вай гена. Йоккха дийнул исламах гена ма довлий вай. Вай дийнул исламах гена мел довла а, оцу АллахӀан къинхетамах гена довлуш ду шуна вай. ХӀокху дийнул исламан вай букъ мел туха а, иблисан дуьхьал юьхь ерзош ду шуна вай, хӀай лераме бусалба вежарий. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أستعيذ بالله، وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. صدق الله العظيم. Я Мухьаммад, ахь дӀаала оцу хьайн умматах болуш болу муъмин зударшка дӀаала, боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Шайн бӀаьргаш лардойла цара, шайн Ӏавраш лардойла цара. Лераме бусалба вежарий, тахана вай цхьаьна чу дахчий, вай дӀахьовсу-кх оцу вай бусалба вешин хӀусамнене. كل عين زان وزانية عينها النظرة, боху элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀора бӀаьрг зина деш бу шуна, бӀаьрг зина хӀун ду? Хьайн долахь йоцуш йолуш йолу зудчуьнга дӀахьажар ду хьуна. Хьайн яло мегаш йолуш йолу зудчуьнга дӀахьажар ду хьуна, боху элчано, صلى الله عليه وسلم, бӀаьрг зина. Лераме бусалба вежарий, АллахӀ Дала ма боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «ولا تقربوا الزنا إنه فاحشة وساء سبيلا». Оцу зинан герга ма гӀойла шу, дарам хьаха а ца до эццахь АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Герга ма гӀо, дӀа ма хьовса, ойла ма е. Баккъалла и зина бохург уггар ирчохь болуш болу ирча некъ бу шуна, ма боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. СубхьаналлахӀ, лераме бусалба вежарий, элчано боху, صلى الله عليه وسلم, шен сахьабичуьнга, СаӀд ибн ал-Ваккъасига боху элчано, صلى الله عليه وسلم: «Хьайн хӀусамнана кхечунна юххехь летташ гича хӀун дийр дара ахь?» Ша оцу къонахчун тур тоьхна корта дӀакхуссур бара, боху СаӀдо. Элчано боху: «Тамаш бой аша, бакъволуш ша цул а чӀогӀа ма ву шуна». ГӀират, ревность бохуш долу хӀума ду, и дӀаделлий бен мел наха лелор долуш хӀума дац иза. Ӏали, رضي الله عنه, Дела реза хуьлда Ӏалина, цхьана дийнахь ФатӀимат сивак хьоькхуш Ӏаш йолуш, Ӏали дукха чӀогӀа оьгӀаз вахарца, чӀогӀа оьгӀаз вахана дӀахьоьжуш хилла цуьнга. Иштта шен цергаш тӀетеӀош хилла Ӏалис. ФатӀимас аьлла-кх: «Я Ӏали, хьайн зе хӀунда до ахь и цергаш вовшийн тӀе а хьоькхуш, и цергаш яа хӀунда йо ахь?» Оцу меттехь Ӏалис цхьа дешнаш далийра боху ФатӀимас бага хьоькхуш йолчу сивакан: «ХӀай сивак, ма паргӀатъяьлла дӀасахьекхало-кх хьо оцу сан хӀусамненан багахь. Баккъалла хьуна чохь са а далахьара, хьо къонах валахьара, оцу хьан белшаш тӀехь корта ца бита къонах вара-кх хьуна ша», боху Ӏалис, радияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна. Къонах ву Ӏали эцу меттехь, къонах хилар билгало эцу меттехь вайна гучуйолуш ю. Вац шуна и лераме, бусалба вежарий, кхечу зударшка дӀахьоьжуш хила, каррамаллаху важхӀаху. Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла шен нуьреца юьхь лер волуш волу Ӏали ву-кх иза. Лераме бусалба вежарий, вайн хилларг хӀун ду техьа? Вай мича кхача гӀерта техьа? Вай хӀунда хьовса техьа вай бусалба вежарий, хӀусамнаношка? Вайн хьовса мегар ду техьа я дац техьа? Мегар дац, валлахӀи. Лераме бусалба вежарий, со цхьана меттиге кхаьчнера. Оцу цхьана меттиге со кхаьчна волчу меттигехь, вай цхьа бусалба вешин хӀусамнана тӀе а йолаелла суна, мара кхета йолаелча, иштта мегар дарий техьа аьлла, пурба даьккхинера-кх ас цуьнгара, со хьуна мара ца кхета а, я хӀума вайна юкъахь ца хилла мегар дарий техьа аьлча, мегар дара аьлла, эцу меттехь кхийти тхо, амма тхо дӀасадевллачу заман чохь цхьа ши де юкъа ца делира эцу меттиге. ХьенегӀера муьнех вахӀабист ву-кх. ХьенегӀера муьнех тилавелла ву-кх. Вай дайша хьабеана некъан тӀехь вац иза. СубхьаналлахӀил Ӏазим! Муьлш бу вай дай? Оцу АллахӀ Дала, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш долуш долу хӀуманна хьалха: «ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا», ма боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. АллахӀана, элчанна Ӏеса хилларг милла а валахь, билггал долуш долу тилар чохь ву и, боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. Хьай лераме бусалба вежарий, дӀадаккха деза вайна юккъера и ирча хӀума. Ца деза вай нехан зударш мара деттал. Ца деза вай цаьрга дӀахьовса. Вай вешан зударшка хьовсар кхачам бийр бу вай. Оцу АллахӀ Дала бакъдерг дӀалаца ийман лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.